Igny noir et blanc zajoty boaka zany mitovitovy zaza mety. Otony tiako be izy baka zay roe mitovy. Tiako loatra zaza mety ataoko karaha io. Idriky somany zaza tsika ty. Zaza mainty. Aia no lehe. Ai, zaza mainty. Enteo moazao ato. Enteo. Noir et blanc fitranaka eto zaza mainty Tovy atsika eto sy ny aratsiako de ny aratsinao tovy. Azona. Bonjour, merci pour les cœurs. Maromaro olo ny bloqueko lomoaly. Na zandriko sora mety sy ny bloqueko. Bonjour ravavinaka ivety zandrinaka. Ny antony bloqueko sora olo tiako la famille ko fa ny bloqueko izy. Ny blessé za fa nandifasany cœur am commentaire ny zazamento fotony zalomaly nagnano live zazamento tam live nakaty fa tsy hitako zo doko mety réseau karaha zalomaly izy nagnano live za mivolagna ampidira nandefa demande na tsy hitany fa hitany satria misy namaky commentaire ko izy ke fa ninany tsy hitako. Ka anao zandriko sora ya métissy. J'ai pas de problème aminao fa problème naka lomoaly. Lera zazamento mivolagna robatiko fiainagnanareo jiaby mianakavy. Rietiko motro fiainagnanao hitanao izy nareo jiaby mianakavy izy. Kofa mianakavy zay ry zanako tafidriky vadiko tafidriky la famiko anao nagnano cœur. Commentaire anao jiaby tsy injireko fa cœur tamin'ny araiky ny blessé za. Ah bon? Zandriko sora zegny zandriko tiako ny tiaviko tsara misy problème hatra zegny. Tiany zegny fiainagnana jiaby mianakavy andeha robatiny zazamento ty. Zegny ny antony bloqueko anao. Ny bloqueko anao zandriko tsy ahitazako anao tsy amin'ny compte vorondola ako anao agnano fa za ndraiky tsy maiky izy anao ary anao tsisy andro anao idébloqueko. Tsisy andro ako mbola 2024 ty zandriko. Na jirenao izy na tsy jirenao zegny regninao volagna ty tsy maintsy misy partir volako indesin'olo aminao any. Za tsy mbloqué anao. Aminaka izy koa nataoko avagna mitokiky malera ataon'olo aminaka pour moi au vaut mieux chacun dans sa route. Ça tu as rien dérangé non tu as rien dérangé ça je dois du respect vers toi mais embarque non ni blessé ça cœur tu commentaire non cœur na tono tam commentaire zazamento izy nivolagna amotiky fiainako rehetra ni riavako rizanako manontolo vadiko fiagnakaviagnako io commentaire io ni captureko écran cœur ni captureko écran io je suis touchée. Fotony zaminy adinaka eto malgré za misy manognana agnarana za eto. Ary agnatako azafady atry zay za tafanognana agnarana ko tsy tianao zegny zandriko mbala ifonako aminao sora ya métissy. Fotony za tsy hoisina aminao. Fa le cœur nataonao tsy tiako. Mankamarigny raha fahaela regny tegna. Donc merci samby wala velogno atsika samby fahitaitady antanana lavitry ny larignoty. Fa tsy anao koa ahita za koa tsy raha olo mifilme mandefa aminao agny wala za je suis sûre za tsy ahitanao ary za tsisy compte vorondolo andezanao agny. Non, je suis sûre za sûre aminaka tompony. Raha tsy ary nataoko atry zay tsy ho ataoko niany. Le tsy magnano za bonjour wa za bloqueko. Donne l'autre téléphone parce que depuis le mois de janvier bloqué le fond. L'autre n'a pas mangarka zato. L'autre n'a pas mangarka zato. Non, c'est pas payé, c'est déjà payé. C'est automatique dans mon compte.
T'as vu, je fais le live là. Non, on a payé, Mathieu. Demande à ton papa. T'as un papa. Si ça ne marche pas, je n'ai pas fait le live. Il faut payer aux ans. Ne fera tien mandal automatique à mon compte. Il faut payer facture na carte. Zafam dialo anoti, il faut payer. Mathieu, et tout, il a payé un canal plus comme que zoom neatfa. In bazing et zéop. Anaro blanc bloqué, zengulum zazat manga ja live na kanefa na walaikum salam masem. Anaro bloqué, zafa chim kid zamar karan vlamizuk jazi. In baraile no uzok jatchmas volam nazu. Ul kofa chimanga jano na bonjour surtout mangan compte vurndul. Nach compte vurndul, hein, mandem mangan n'importe quoi, non bloqué. Famarun bloqué, arbala vong li bloqué. Ma tu na roch tapet kambad kain ati samtiarach ka diabio after vanrazain kafa chenaro mi respectes nin komara jire konaro ana rose chimaro ana rose chi vita maro na ro ko fana rose zema ita fana njifazi mangalais karazi ana fatu kun mangala undrai kya marti vita exena nana san kanaro fabi avinozi zana tafa futs vulwana kap kafa futsit tifa futs lwana kati nata zafa futs kombala misul mandema non tondlara na ka zandko commentaire not méchante zandko mamali zeng vitrana ka za mamali nata dunia tifara vayin zangar kombala misvich kma yekza pucherko karazi Zinga to sasararien que me devulga zan kanofa be karati sasararien nangana no zasamenta na peça fitrati baka zarat tsara fotun siska fossile do sua zengwe casamento vit fu fossile am na casata no lavara mascara noio de noite lavara masmo Ramas nakata no lava zamvulnga mnoza zamiti kombala charanga nanga ko zno za tenga Dieu merci tia charanga to kunia divanom na kachirambu masu adusua fossila zengba consendo tan mila dus fossile zatis fossile zazamenti extension na kayu ti futan mis parti na extension ti aznaze lavara masu zayo azo porti maete tzel na exate zen que za lavara masu de rambas na ka família mila fossil skara rambas na kambalan vlang nofo oui tapa merci ma sœur zetinangan za bonjour tiara easy fite vandrana nzeng aton mis limit is bloqué ko karaseng is bloqué ko bakos techna tokol ali fana tok marandrengi mis dikan nanga nova kusti marandreng dikan aezanulfa chimembi hulu jab bakam vel tengan romandem zazayetu faleng bam zazayetu bama za bonjour Fotun maru tiara maru michuk moto à gauche à droite fazendo fien nganul belo y a pas de souci arona roto tu vou bloquer comme mare fam bloque za compra bloquer ko sa sanful ana kap ka mayere anda za ban rotam no za mayere anda uch mayere anda acha votam no za mayere anda uch mayere anda fazem tsakar ka bloquer ko Carazinho, não mandamos a levar na casa, disse bonjour. J'attends téléphone. Não me levar na casa, não mandei o nome kakakaka. Ça veut dire a tianora a voz aeto. Quando na casa rec tiano, nem como irá ele com noito. Chile com noito, foto na casa rec tiano. Tianora mai tara voz ai, nhanga o nome kakakaka, não mangara tiano. Ah, bom. Ha, tá oublié que é que tichanga rec fekin. Achka changwarek fek chisra fekin we tukun ma changwarek achika
Mkarazigny. Na andeha nataoko maiziko tsara nadotsiko tsara beky ny volume telefone nakafarina ambany nampiasa filtre ratsy be ty amizay za. Filtre noir et blanc ty. Aboko anao tsara ny aratsiako sina manjako. Zazamety. Azonao? Io za. Hitanao tako za io misy tasy hely ty. Point. Hitanao. Izy zo hitanao na doso raha mazava amin'ny telefone igny hely fona ambela tsy be. Hitanao tako igny reraka reraka igny. Ato baka malaky hita reraka azony loaka tio. Hitanao dako ty loaka ty koa loaka. Hitanao aby dako zandro baka anao critique za baka critique ataova physique karaha ataonao nandeha vola doso fossile ty tsy fossile extension. Azonao les fossiles les atsetaka amin'ny lacolle de marandraigna ataonao de alina izy tsoanao. Ity tsy mety tsoatsoanao koa tsoatsoanao ty mapoapoaka raha masonao jiaby. Ça veut dire extension cils. Extension. Bonjour ma belle. Bonjour la famille. Bonjour le diable. Bon. Anganiza mzatika. Aye masambor kwa lua zazameti. Bonjour. Merci pour les cœurs. Bal fasana roel kere de mini. Am lève nakati. Le na roma zutu mangan cœur. Bam protéger lève nakati. Hazalahi. Sasan masak chimandra mtrandro am zazameti anguro ka. Ambaranareo magnajotso vintignanaka. Tsy hainareo za ranova oaza. Ambaranareo magnajotso vintignanaka. Ranova zegny ambaranareo mijotso koa zazamenty fogno. Koa zazamenty fogno. Tsy magnajotso vintignanaka. Ambarako anareo. Tsy magnajotso. Ary izy ho sembotro fo izy koa izy mahery nagnino ny fafany vidéo nany. Takana nambela ntia fo vidéo nani. Nina kati tsy fafako yo fo izy iska za sitrapoko. Aboka ko izy fa vintignanany fa tsy tarehetra eky fa alana papier igny iroagna ry izy mebaka ry igny karaha ny vintignanany aminaka. Anao mipoerapoera tragnonao zazamety komasetsika amin'ny tragno izy ty fanao boka nidriky fanagnana. Komasetsika amin'ny tragno atsika tsendriky komasy trombany avaratra. Fanjakana avaratra ho anao igny atsika komasy amin'ny tragno fanagnana. Ho anao tragnonany hely hongo, salon-nazy hely hongo anao. Tragnonakaty 94 mètres carrés. Ilaiko andafy heto misy zanaka taloha à l'époque mbala telo mianaka zay Joseph dimy mianaka. Mazava aminao fa tonga maty efa teraka fa diminy. Tragno ty maventy. Baka eo tsy problème fek tragno ty nataonao hely. Azonao fa ninao maventy volagninao io. Ninao maventy volagninao io. Za ndraiky nitomagny. Ndraiky nandatsika ranomasy za hoe mila hitako tragno ny zazamenty. Mila mazo invitation amin'ny zazamenty zany andaza tragno ny zazamenty. Za ndraiky nitomagny karaha zegny. Ko mbola fanagnana ny lehilahy nampidrika anao andafy nagnamianao boriboriko nationalité bako izy niroanao tamin'ny live. Za viavy zazamenty. Kavola mena. Kavola fotsy. Mazava aminao vazaha ny tsimpo anao. Adignanao mba kontonao taloha aby regny tsisy raha tsy volombolagninao ny ananao volagna fa anao tsy poera. Ailagna nagnarako anao. Anao nahita andafy fa tsy hainao nakafy andafy. Ko hainao nakafy andafy anao tsy nikotrona olo mipetraka andafy karaha anao. Tsy nandeha nataonao hoe fa tragnonao tsisy dikany. Tsy efentre tragno hely zazamenty. Mbolaiko anao mavita karaha ninaka. Mazava aminao. Mbolaiko anao mavita karaha ninaka. Mitandrigna sa volagnin'olo fo anao. Olo volagninao mavanda. Izy tsisy tragno zegny
Itsisy restaurant zegny eo koa anao nitandre volonan'olo magasin ka koa ny food koa eo koa anao nitandre volonan'olo nisy trosa koa za amin'ny banky fa maty ny asa loha za eto misy trosa amin'ny banky azonao mara ny volagninao maly igny heureusement j'ai tout enregistré ton vidéo za mampizaha anao zazamenty za tam vidéo nakalomaly mbala tsy tiady aminao za fa ka hitako vidéo anao igny yo za nahitanao tellement ridicule plus que za ton'olo ridicule amin'ny réseaux sociaux t'es tellement ridicule za zazamenty matoky sy mino zaho tsy misoratra aminao aby tragnopitrahanao tsy misoratra aminao aby matoky sy mino za azonao fa anareo amin'ny Facebook ato na matoky anareo na tsy mino koa za ty za isha ty za tsy boriborikon'olo karaha izy boriborikon'olo za tsy boriborikon'olo za tompo mivolagna zegny aminareo tsy endriky hitako mpiasany feny zazamenty tsy endriky hitako lera zazamenty mandeha magnefa mpiasa efatra farany ambany efatra ho za 4 personnes ataony amezany fiche de paye et tout io donc za voataony zazamenty boriborikon'olo azonareo zay fa izy koa tragnopitrany zazamenty ary maro tragno karaha igny amin'ny français agny za magnabaranareo maro tragno karaha igny amin'ny français amizigny misy tragno karaha igny abandonné bonjour avako misy tragno karaha igny abandonné misy tragno karaha igny ny familiale ny familiale zay sady tsy azo alafo izy samby mifotrafotroka eo azonareo fa za zazamenty za tsy mitovy anao za tsy miambigny lovan'ny vazaha azonao zay za tsy miambigny lovan'ny vazaha vadiko zanako ny volagninao jiaby igny za mbola tsy endriky nitriky vadinao zanakanao mba loavy agny atsika vidéo natandregnesako depuis marandray parce que j'ai tout enregistré ny volagninao zanako volagninao vadiko anao feky ne raha tianao nataoko ny lomaly normal koa ne hoandragnary ngengenganao nahita 400 personnes mizanao igny commentaire igny charmenao amizay ndraiky sobaianao zany any tsy mila magnasobaia mandeha bikaiky chetoaninaka hamaly anao mazava aminao izy koa mbala fatifatiny tragno abandonné andafy agny nipitrahanao ndraiky olonao andeha hagnanaovanao ngengeny fa za koa mba misy tragno fa za tsy miparapoera abaka eo piscine public isehanao hagnatin'ny lakoronao firy olo mamony tragno marikitra anao eo nareo jiaby samy piscine araiky nay ala regny eto misy tragno karaha zay nay ala regny eto misy tragno karaha zay feno a Saint-André feno a Saint-Benoît feno azonao tragno abandonné magnano misy piscine misy raha jiaby olo avy eo mihitriky eo magnano raha tiandreo atao azonao zay ça veut pas dire fa ia koa lehilahy ia koa lehilahy ambariko anao ny sorako menaka zany teraka anao ia koa lehilahy atolora hamiko aty taratasin'ny tragnonao aboazade azety bokin'ny tragnonao taratasin'ny tragnonao signetiran'ny propriétaire taloha raha jiaby mamariko fa ninao zigny abako ia koa lehilahy aboaza eto taratasin'ny tragno misoratra amin'ny lehilahinao io nagnapetraka anao amin'ny tragno maventy ho anao ty ninakalavakôrogny ty fa anao mandova azy aboa eo za magnambanimbany za fanagnina zazamenty fa za tsy nandeha nisoma ty za magnambaranao za navandafy teto tsy nandeha nisoma nakafo hitanao tsy nagnanaovako raha maro maventy tseniko ta Madagasikara tany io azonao zay hainao matanjonaka hainao projet naka hainao baka etany faviako tsy hainao za nipetraka tsara beky nandiniky tsara bekiny amantao amy fanjava amy zoro nandiniky raha andeha ataoko fotony taogno mandeha fanjava mandeha lera mandeha fotoagna loso azonao zay fa izy koa mbala tragno zazamenty mizana mipetraka amboriborikony amy lavakôrogno hilagny karaha ty du moment ça tsy mandeha mangataka aminao agny je suis fière très fière en fiaignako
fa aboaza eto anao misy ty za ty tsy mipoerapoera ato fa zamba misy olo ankaiky nakama eze volagna aboakany vavanao anao misy na za mavita mandeha amy lalabe ry za eto magnano live ty lalabe ty naka azonao zay fa chacun amy raha mikotragny izy za tsy olo karaha zegny loatra za koa fa nagnaboaka raha ny naka azonao zay nagnaboaka tragno tsy vita za mbala magnano za ziska jo io ny naka misaotra agnaragna naka tsy amy lehilahy volagninao misy magnanginany io anao aby kanata zo misy magnanginany tsy aminazy aminaka tsy misaotra monsieur madame ny naka Aisha Yvonne Ranova mazava aminao zay misaotra aminaka donc ne me dis pas contraire en fiaignana naka fa fiaignana naka tsy hainao wala tsy hain'ny voisine naka wala tsy hainy makorel tritra la réunion zegny makorel tritra la réunion ty mandeha magnano kosokosoko aminao agny tsy mahay volagna rô tsy magasin naka tsy vadiko tsy mivola rô tsy sidikany zazamety je te jure devant Dieu rô tsy sidikany fotony rô tompiny nagnano rô tsy sidikany za tsy nagnirika irô nandeha nagnano makorel ndrô le amin'ny volagna zegny tany za tsy mahay zovy zegny tany et après rô tsisy finianagna tokony hoe mba mamirapiratra fa hitako zo azovy le sasany na tsy jiaby fa du moment tsy takako izy amy contenant vrai du moment anao tsy manomana agnaran'olo za mbala manginy tsy haiko fa hafitra zegny regniny lavatsofinazy regniny za tsy karaha irô maro makorel teto zegny nandeha nanangina asa za magnambara anao nagnano garage ny sasany nagnano restaurant sasany ny fody aby rahandrô ny fody za tsy karaha irô isaka olo amy vitagnanany isaka olo amy rizikinany anjaranany azonao zay fa tsy ndrô ny fody ny any ty rô koa fa misy problème za amin'ny réseaux sociaux ty rô fa agny fa tsy laritry ny pamplemousse fa laritry ny te laritry ny te rô agny izy io karaha zegny zazamety anao koa te fiaignana naka avianao magnontany za hantonia za hiady aminao za mila mamaly anao ambara za fiaignananao za wallah za mivolagna aminao de A à Z ny fiaignana naka zay le tianao amy questionao fa tsy olo anao mba marary olo heto délire amy mpiaignandrô igny mahita olo mipetraka tsara amy tokatragno olo fanavinagnana 5 ans mba makorel izy nazy tokatragnonazy nipetraka izy namorogno tarimy ry zanany ambaranao kilakila olo mba madigny zay tsy kilakila olo matanty zay olo be jalouse olo be faux olo tsy matanty zay mipose question irô nino mahatonga azy karaha iny nagnino antegna teo karaha igny antegna tsy karaha iny hany question tondrô fa tsy fotinaka zazamenty tsy fotinaka fiaignandrô koa boriboriko tsy fotinaka fiaignanao koa boriboriko leranao nandeha ta Madagasikara nitrosa taminaka tsy fotinaka zegny mifantanao devant zagnaranao koa tsara nitrosa aminaka nefa anao managna tragno be midôladôla ho anao mpagnarivo anao nefa anao nitrosa azonao zay hanagna preuve raha jiaby zegny tsy fotinaka koa za nandeha nampivangianao forcé 40 euros tsy haiko 50 euros ny rango 50 euros nijotso 40 euros ndraiky farany za tsy nangala tableau ny vadinao igny mba nataoko respect namiako 20 euros irô tsy fotinaka koa fa za olo mahay miara-monigny amin'olo nalaiko zigny tato azonao anao nandeha nipublier encore tsy tianao alain'olo zegny ataova toi uniquement na ataova ke tes amis adisoasoa agnarignarinan'olo tsisy olo mangala koa olo navintrosa aminaka na anao tsy nahazo anao tamin'ny fotoagna zay ka tsy nahazo fotony tsy nampoiziko baka karaha raha volagninao zao ty olo mahay zafo tsy olo mahay anao fa vavanao topy nivolagna tragnonaka ty azonao piscine ty nareo ne tsy mahay fiaignanaka anao amizay mivolagna mizestifie anao mivolagna tsy mipoerapoera ilagnanao mipoerapoera ilagnanao mipoerapoera tsy sambako naregny anao mivolagna misy tragno tsy sambako karaha ataonao tsy ho sambanao naregny fa za miasa tragno mbala tsy vita azonao zay fa la différence aboaza e taratasiny tragnonao za magnaboaka raha tianao angatagna entreprise ko aboko anao eto tianao angatagna tragno amboariko jaliako heto ty aboko anao zay raha tianao angatagna aboko anao eto fa ninao aboaha fotony anao baka nagnano concours
Nino bois. Fira piasa I feno. Zachima tu kanomis zenga. Chat kis konomis a piasa I feno. Donc mangan femme de ménage. Donc peut-être au diable kana matin jalna ou le ressemble à la mangala femme de ménage. Never femme de ménage mandalon rek. Il fait no 60 €. Vita sanan ménage nani 60 € ou 50 € basta. Ismandeha. Azno. Zata tat mangan zeng. Azun zamia sa ben rachar na tok mangala femme de ménage. Zach mangala gasi. Chonda ngatika ud karavlani zazamenti. Za mangala vaza jeble. Mangana no sample emploi. Azno. Chiela intam semena recto intok zeng. Na tet nanga na mafatang na kavlang no lavakoru. Fotunin fatin vitok na mafatang maflota asatone. Na mafatang kutetu ni feko. Asnose ke asa non dengala ul karaze kwa han chekfa ampud kom notar. Abwaza tratasin tanno, tratasin tangno mavet bewonoti. Andes no milev nyamban tanti. Asna anga sasano zayu. Nitintano zana kuyu. Nitintano ivad kuna tono fa mismanganginano. Nitintano fa zana tono fa marario. Nitintano fa zana tono mistro sambankyu. Asnoze? Kana nga boka no nangano no menaka. Misorok menaka no. Asnoze? Donc, aboyet tsara bek zazamet tratasin tanno. Karaze. Foto mangangi jab mis. Nava de Republika. Donc, du coup, za mi ambing vale video no vita eta pare kidike ta pare kwa na boka para chenga na casamenti na piasa fitra noire blanza bok kono avec tous mes défauts karanga no afa pom critique physique naka deza bikambala lunja koza aitu lunja ratsratsu foto za kwa lunja balaza za tovuelo atoma zema ngamis kaul sam petkanda feto Azamandem kir critique fien nganul fara boka kwet fuvlama. Nana boka tet fien nganaka magazin ku wota. Rizana ku wota vad ku azai dirnga. Za fuvlanga. Azna ano lumale. Vadno loso mismangi malande. Ala habe. Azazamente. Lavateno timbarafani banga. Lavateno ti marafatengan banga. Matet kanon valante. Mbae non bivad kuanose. Lelaze chinatok tutu. Chinatok ambua. Chinatok pisu. Lelaze na mie kwa janaz. Lelaze charitanul nandena boka kusanana sanandra mlevo. Asnoze serara zama boboka izamlev chora chitiani zamba manga jaizi lela zeng zamba ngambara no zazamet chinandafu la vatenani nyander nandafi Miss nationalité français asnoze chikara ni no yu ul nanga mieno anob kayombal nande ni ruono kwa ni checharno ni ruono na tono cheknino tam konto no taluain Resca nacional cardante français no chifanga jano tenga fuzi le lavlang no exatamente chimtuv tong naro mangat kamdrangara no has tong nazu zasiano has tong nazu no fotun le lavlang no ze ul na velung vadi ano kama velung vadi exatamente no mistar tas vaza ano mistang bet sama wano nin kora jalieno chinaleno vadno manzan kano naleno vadno manzan kano azov ko ulu etu chimande mangala vadndro iro ko famista tas suto ulun trahandro tokunaleno fachini na kanna seteno asnase chivad kuna seteno chizana kuni jinjingin vavano balanga javadno zayo Zach karano mandem vulga mandranto vadno bala tsenkin vulga vadno mandranto za bal mameno conseil fu vadno leva zankano leva pedir a Suisse ro na pedir en France ro na pedir a la Réunion euro carcara euro faciwe volan fourneau fu par mois le fanoan mazava
Mifantano zazamety anao ko tsy mandafo azonao zay mifantano za ndraiky masaky mifanta fa vavanao tompiny volagna anao voleky fa tsy andafo ivadiky eky anao ipetraka tsara eky anao impiry vidéo anao karaha zay anao fa tsy andafo anao fa tsy eraka amin'ny lehilahy anao ipetraka tsara kanja anao mbala tsy nipetraka fo losa anao ndraiky rendez-vous lehilahy tany boko amizay nagnasarina atao hoe kidnapping antegna amizay olo misy fo malemy igny na inakinka lera antegna nitomagny nataony fa nitomagny fatinazy olo tsisy jery tegna tsisy jery anao koa mavelogny tegna tsara beka anao perapera misy vola alona anao ndrasandrasa crédit tsy ako nino laza tsy ampy aminao ary io aleva vady amanjanaka anao je dois du respect avec la femme là parce que viavy tsaiky igny nde za tsy materaka azy fa tsy lavitry namezanao zanaka igny misy lera siasianao igny ambanibaninao fotony anao ndraiky carte d'identité nationalité nazonao io agnanaovanao tsintsino zanak'olo nareo samy manandrazagna mbala ho tontotry igny zazamety vavako mivolagna zegny aminao mbala tontotry fa tsy mety safidiny izy ary igny babanzanany PD tsy safidiny matoa magnangy araiky nidoko niatry zay magnangy baka mahatry nandena nambady olo tsy nitovy fomba fijery aminay fitiavagna nandesinay zay fiaretigna zay mbala nataonao tsinitsino tetanao navinanano vidéo zay nisaraka célibataire za manomboko zio marana baka nivavanao teto zegny donc za tsy mamorogno koa za mamaly anao azonao zay aza idiranao fa tsendriky nataoko tam Facebook ty zany saraka na zany iady amin'ny vadiko tsendriky azonao zay maro misy enregistrement vidéo naka tam fotoagna karakory vadiko nande nivolagna fa zay nisaraka na zany voa zay nisaraka azonao fotoagna karakory koa tsy lera olo volareo nisaraka zay aty baka nisaraka nisaraka nareo raha tragno ndraikidraiky nisaraka losy eky chinois igny miravoravoana nareo fa losy chinois igny lera zany foty lagialy olo tsisy jery aby io fa za ty nande nivadiny zany vadizy rangono nakana boakako izy tratranazy ny contre za zay tsary nisaraka mankany oi fivadiany ke fa tsary nisaraka bako tsary nikasiky tagnina za tsary namopoko za magnaraka raha ataoko koa azonao raha jiaby ataoko eto hitany aby tsy hitany eto azonao zay raha izy koa izy fa lera mahalela izy magnanitra zazy ambila agny ro io anao tsy mitovy ro io ambila io bien sûr ataony za zegny za mamany zanany baka ary ro io tsy voly sakiny zao ne olo misy ankilanao fo koa mandrehitry raha jiaby io ambila agny zegny misy ataony ekeko zay fa za vitagna anaka tsy karaha zay vitagna anaka guerrière mamaly anao ary koa fa mamaly anao mitrebiky aminao anao koa lehilahy menaka ho aza aleva vadinao aleva vady amanjanaka anao mazava aleva fa ninaka eto zazamenty ankilako vadiko ankilako zanako donc raha tsy ankilako eto zanako viava raiky fo agny za magnambara anao viava raiky fo agny a Madagasikara agny izy azonao zay ary izy a Madagasikara agny amy tragnonazy amy vadiagna anazy amy fiainagna anany amy raha tiana atao za magnambara anao fa zanako telo eto zazamenty eto ankilako eto misy babany koa namako mitarimy ro io ato tsary nandeha nangatako tao gauche ou à droite eto fo za mitarimy ro io azonao zay anao mbala zanakanao mbala raiky fo ndraiky magnangy za tô voely tsy isakinao mandeha mangala izy mampidriky izy bakany fa elany trany izay tombota izay fa be zanakanareo tamin'ny vidéo naboakany igny tsy sakinao mandeha mangala izy bakany iambinino anao bako tsaky viavy koa managna le droit mama français izy koa zanakanao nosoratinao amy consul amin'ny ambassade azonao managna droit igny na tsy vita mariage aminao par consul na anao agny mbala tsy divorce igny mavita mampidriky igny anao andafy eto za magnambara anao baka mahalalagna any a France ty ka nagnino tsy mba tsapanao zay
Nanyin rango izy navetra tsy mba niteraka ty izy anao lo vazaha. Anao misy ny atao tragno midôladôla ho anao. Olo misy tragno kun tsy satro aminany kun magnano raha tsara malaky la banque magnampy izy. Ambarinao nino ba la banque mikotrokotra za à gauche à droite io za tsy mesa loharatony la banque eky. Fotony tsy vitan'iza misy tragno fa za talohany tragno zay misy entreprise. Entreprise nakavolaninao tsy mandeha ny fody io agnateran'olo aody ho anao mila andesiko mitaha aminao anao io. Anao marary. Anao marary. Tegna marary anao. Fa 3 ans ndo zava tape asigny fanjakana zegny arany zoary. Tape asa misy shite izy io. Asa ny shit zo. Asa ny jutsu izo. Fa olo tsy tia zavolaninao zegny fo tsidriky ary. Donc on nisy dirandroary donc andenatrika aody volaninao zegny. Aterindroary aody. Ata tsy awoko. Fampiry za teto nahita naboka tam caméra. Naboka en direct aody eto hoe am parking ko am magasin tondro. Zahay tsy full ka tsy marary. Tsy sarek taminay nidriky prison na nidriky violent. Za mbany vola taminao feno. Conto vorondolo araiky teo. Za nivola taminao feno. Za tsy nivola taminao feno. Za tsy feno. Fa ny anagnako haiko mivolagna izy mitantara izy mitanisa izy. Ndre Rihanna ndraiky Jennifer Lopez. Fu ari euro fa feno ohatsika mahita euro eto mamory olo million 2 millions personnes. Mbala mitady vola furo tsisy andrarô voly mitady vola. Intsika ninaka. Fa naka peako tratra ankilanao zazamenty. Ankilanao peako tratra amin'ny agnaranaka zazamenty. Tragno ny asako eto mbala tsy vita io. Azonao zay? Tsy tragno matimaty zo. Azonao? Ka mbala 300 personnes fo. Agnano vadiagna ny zanako les jours zanako lehilahy na zanako peu importe agnano vadiagna ka la réunion mbala tandro facile. Tsisy mifankaletry karaha sardiny. Za magnambaranao. Anao vola fa tragnoko eto lavakoro. Dieu merci za nipetraka amin'ny tragno lavakoro. Fa tragno iasako tsy lavakoro. Mazava amina. Abaka io mbala ilako gasy. Misy restaurant maventy karaha restaurant nakao io. Azonao zay ilako gasy. Azonao ilako gasy. Tsy magnambany gasy za. Tsy magnambany gasy fa ilako gasy misy restaurant maventy be io. Azonao zay mitokna tsara ty bara mitokna. Restaurant finanan'olo mitokna. Azonao zay ilako gasy. Ary ilako olo amin'ny taongnaka moins 40 ans ty. Nieziko. Ziska izy nava tiako naviagna aminany. Ambariko anao zay. Volagna aminakabaka aboa eto preuve otova. Alona anao volagna zegny aboa preuve nangatako taloha ty. Aboa preuve nangatako taloha ty. Zava izy baka tsy mila mifata amin'ny zanako ni amin'ny vadiko ni amin'ny nino amin'ny Zagnahary. Za ndraiky mifanta amin'ny Zagnahary zazamenty. Aboko anao fa za managna restaurant aroe za jo magnamboatra fatelo. Fotony fatelo mbala tsy officiel. Aroe fa officiel. Aroe fa nisokatra. Aroe fa mampiasa olo. Za mifotroka eto magnano borbor ko hitanao mbala misy fotoagna mamaly anao io. Za mivolagna zegny aminao. Anao baka fa setra amin'ny makorely la réunion sasany zay tsy tia za. Izo karaha zegny. Iro na makotoyo nagnano makorely tio. Fa iro kontondreo Madagasikara. Kontondreo Madagasikara. Le agnatin'izay zay mangala izy tompy. Kontondreo Madagasikara. Kontonakatsy ta Madagasikara. Tsy teto manao tsy nahita mamako nandeha nasasahan'olo teto. Jusqu'à joti. Zay misy mbala misy olo magnano. Karaha nagnano ely tsy ely zandriko ananky Zeline. Aya matragnony mamanao za tsy matoko restaurant osy. Mboa Zeline zay mbo invité ko aby. Noho ny mahazandriko izy. Mbo abokako izy. Lera sitraponaka karaha nataoko tamin'ny magasin tary. Tagno firy. 3 ans ely tsy 3 ans donc. Ely tsy 3 ans za vola za misy magasin. Tsarina abokako. Tsarina abokako. Ndo zava tape asigny fanjakana firy tagno boutique tsy diran'olo volagninao io. Karaha zay koa raha ambariko anao niany. Azonao zay? Anao mba magnano za tsisy jery.
Chitiano ba ulu angatin jeno za tsy même protéger ra mombaza. Ambarno e karam vlangno chi secret no rano jaba bokano eto. Ah bon? Ah bon? Za chi secret mun nakatsara bien sûr. Masakala vaza boka. Adalangan mangang mamapunum partout. Fale nangaboka izam live phone ratsa azafady samby mitovy samby bokanun fo ngara. Azna boka. Lera zam nga kayo zam vulnga we afka vlangdro we a los jeri. Dikan zen cenk ni secret naka ntangal eno mumbaza. Ankotra ni za boka kwetu. Zama vitamange fano zazamenti. Zama sakin puko mtata no kwa tiasa. Ano mangir fazawa no tikambunga mno tiasa mno etu talua bukaze talua za ari eno tabek zamis restaurant. Talua zani vulnga tamno ano alek zazamenti bala no tsinya tamni restaurane. Aleko no sautin mangalano ni sukuranga karazenga tika. Zava kuzajo dengalano kelera ko zandengala ulkare. Puera yu eko atu misireni misbaban puera yu are eko kwa ul purpuraku yu aznoze eko hambar not shitak maraja baton ulzai mia para mis restaurant kwes fam para mis tranquis revun gad itakuzu itaku fa rako misam naka irof mamunotenga fotun rami sam nakaf azna jusqu'à ce point zangaram bumbanga deuxième naka kwa inko chin naka fas ko malatsina dusun zangaram nakaf we karazi asasa fuza runtuna tumba no si province zama fuza no tumba sasamete na tumba mkweza tumba zazameti mkweza chifanjakana tumba mikweza mazavamna mara na rota vata to ulbaka vata rondek baka maro mrochi ulu chekwet tellement na romisi argument naka tellement na rochi tieza feno ab commentaire anaro anaro ulbaka vata feno ab commentaire anaro anaro na ita izimvula tumba naro avata karazemwe ho endra kabanaro hendaka nangirian zazamenta raznganu jaba vata chijirekwa bisakulumra masinani na banin zazamenta chijirekwa bisakulumra masinani aznaro hajatonam nakakale andesin ziskam raznganu avata tumanaro mitadlam zikin sila mitadlam zikin zewe bako tumanaro vata jagmanga naton sarabekitsin bulunga zafu naton anochma e mari chakarenozu zazamenti mbala cheese fotum chisambano na voix fichapanga nazonwe mbala cheese vavana kai vulunga zingamno manum kunyani rubiana tkamisa tikati boko zachra mamaleno faranti zachma maleno fazaha pizaha havano la famino mandiana mwasa na ro mandiana mraja bambara babano reno asnoze ambara fiana ka vengano jad mchakar ka faranze maita amtanana misano yuai hanga dus fayok nandra zana kuna hangan raha fa n'importe quoi kararan vlang nowe idurwok fayingna no idurwok fian ngana ro jemme na kavna ptuki na paravrav sura ya metis nan fasan kera ravrav fayingna sura ya metis na itazi ravravuis na paravravuis miravravua zandko miravravua mamno mangano va champagne fait qui poisant pois e pois mangani champagne pois fotni hande morkizais asa iza fatza asa iza vitamorkiza asa waviam nakavorkna fazanda masakin vulnga yet suraya manga mitu mangiza tsara no zand kusura metis fa raznga nakanga pudra jaba na ton zazamento raznga naka ya fotni
Razanganaka am mamako mahazo amena be, am babako mahazo koa vatra tendrona. Mitomagniza anao zandriko soray ametisy mitomagniza anao zandriko. Fotony ho avy torono zazamenty. Io tsy vita mora. Zafa tsy mamaleka afa taloha teo épisode surtout en ce moment fin d'année ty zafa tsy mavita magnano épisode eky. Tsy vita. Ampiasainy zazamenty fora ampiasainy any. Zandraky impeko tratra. Peko tratranaka zazamenty. Peko tratranaka. Io anao ndraka tsy namoraka za. Tsisy ramboandala. Anao ka namoraka za. Eo danao mahita izy. Tonga agnarana ndry zanako. Aleva sarnay. Ataova karaha nataondry zanaka Majengay. Ry zanaka Ambilobe. Ataova. Eto baka tsika fanojy. Mboanofo aneny. Mboanofo. Fa za tsara misy foratsy ndraika anao. Fanagnambela malo igny atsika igny. Question zany tomagna. Anao tsy magnontany ino mba nampitomagna izy ty? Extrême vidéo elfo. Anao tsy mba magnontany. Deka anao fananity. Deka anao fanidriky fiainana nakana ataonao ampelantagnanao ony. Tsisy Germana pedety. Tsisy Germana. Mandova fatifatiny tragno andafy ao tegna ambanimbany angovina akany asa tragno. Anao zay nandova. Rizikinao zay. Faninaka amin'ny angovina ka. Mazava amina. Tsy mitovy. Nandova ndraka angovo. Ambariko anao tsisy tovizany. Tsisy dintsikinao to. Nda sakin tragno pitranao ry nda anao tsy magnefa impôt aby. Mbala possible lehilahy magnefa impôt. Fotony izy mbala amin'ny agnaranany. Azonao zay? Fa ninaka eto. Fa firy taongo za magnefa impôt, taxe habitation, taxe radioba aminany. Amin'ny agnaranaka, amin'ny angovinaka. Aboabo kanino misaotra aminao za. Zavanao nakatsimboaka eto eky. Rapureko. Yatsavola za feno. Fanyanangako pureko. Aboabaka. Aboa livrany bokonao. Aboa taratasin'ny tragnonao. Fa izy no misaotra agnaranao. Zavanao nakatsimboaka eto. Zazamety. Zavanao nakatsimboaka edy. Na shetwany mlefa. Ipera boka tsika. Indrika amgenao. Foto fayanao za fa pera ho anao. Anao tsara pera ho anao. Anao tsy pera ndraiky nivolagna tragnonao anao nataonao lavakorogno ninaka Ke lavakorogno aboa taratasinao maventy be tragnonao misy maventy be ry. Aboa eto. Anareo raha maromaro ny bloqueko. 156 personnes mizaza. Nareo presque tia malera aby anareo. Anareo presque tia malera aby. Aminazagna anareo kaka. Za tsisy raha ileko anareo. Anareo tsisy raha ilenareo. Za dako raha ilenareo. Za mitokiky malera aminaka. Loany tambotry lavy mandeha mibloqué anareo tsenky za. Za mibloqué anareo araikaraiky. Tsy miadolo vola vadin'olo. Anao nahita fa vadiko na misy magnanginana. Tsy mamparary fonaka vadiko misy magnangina. Za mbala volagna am'Zagnahary Mahaisha za. Tiako izy nazo magnangy zatovy. Tiako izy mazo magnangy zatovy mandiditra za. Gêne ko anjaranazy. Ataony vadiagna. Azonao. Za tsy mandeha mitourisme feko hoe nagnano polémique na nagnano inno. Anjarananzy. Dieu merci za nameny Zagnahary lela misy jery. Magnajaza. Mikolokolo za. Mavita magnano velon-tegna miaraka aminaka. Olo jiaby amin'ny réseaux sociaux la plupart iny magnano zadala. Izy tsy magnano zadala. Izy namako mijaly. Mahera jiaby momba fiainana tsara ty ataony aminaka. Dieu merci. Za magnambara anao. Azonao. Koa za fo izy. Nandeha nangala magnangy zatovy nataony raha vaviko. Ary tiako ny fahignako zay. Mba eo eka mba nagnako raha vavy. Olo boriboriko n'olo karaha nazy karaha igny makoreleny laregny ao sasany tsy tafipetraka izy mijory za maty ry zanako sakindry boriboriko makorely mandeha endraka aby tsy tafipetraka. Anareo io tsisy jery. Za doko ambarinareo mitovy vintagna ndraiky anareo. Za nandafy. Dieu merci za tsy nadoko ny taogno 10 tary. Sa tsy natongony 10 ans na 50 tary. Dieu merci.
za nataony nalaky nahita lehilahy navitana nambady nipetraka niteraka nitarimy ry zanako tsy zanany koa. Dieu merci. Nkarazi avianao tahako anao zazamety tsy méchant aby za mamaly anao fotony za tsy karaha nataonao nagnalomaly tsy méchant aby za ho anao avianao tahako io za nimoezako ela anao ve avita taza ndray razagna anakafo fady olo PD karaha anao surtout PD tsy magnaja tegna magnano razagna anaka tsisy pitié feky aminany. Anao ve avita taza anao mba hitanao vintagna anao vintagna mipelipeliky karaha anao avita taza olo mitaza zegny Jennifer Lopez olo mitaza zegny Ry Maria Carey olo mitaza zegny L'Oréal olo mitaza zegny azovy araiky ty Rihanna olo mitaza zegny azovy koa kombala anao tsy honony mavita mitaza zegny hitako olo tokony mitaza fotony regny fitahagna nataony regny nampavantagna iregny ro vantagna ro mbola mitady vola fa koa anao ary ndre permis fo za mavozo tsotsy anagnanao za tsy agnano karaha sasany olo hitandro miconduire atandro tsy permis fa za tsy eky natanao conduire baka za tsy matoka anao ry misy permis mitenagnanao zegny za tsy 100% azonao zegny olo mavita mitaza ry Jennifer Lopez fa tsy olo fatifatin'olo mipelipeliky karaha anao tsy magnaja tegnany avianao tahako tahazagninao andehanao soko voriky volagninao zegny ndray voriky zay fa tsy nanetra amin'ny fiaignako ndray voriky zay fa tsisy tsy haiko tsisy raha nidirany nitrebitreboky amin'ny fiaignako tsisy na araiky tsisy amin'ny fiaignako ato nidirany voriky zay za mandeha voyage za mivanga lamba nefa za misy botikiny lamba aboko anao baka za iboko andeha hagnano sapin amin'ny botikinaka regny andeha hagnano sapin za iboka eo azonao andeha hagnano sapin za isanjo za iboka eo kafa vita lakozine naka fotony zany any tsy mandeha miasa marandraigny ty fotony za mila magnalokoloky nakanjo ry zanako eto plaisir un petit peu aboko anao za mandeha misanjo magasin naka eo ary azonao zay anao olo tsy ampy vintagna magnangy maro jiabandà fa tsisy nazony vintagna anao losa anao nandeha niza tsy haiko magnangely igny angatagna amy zagnahary mbo tontotro mahita rizikinany afa anao magnano vadiko mahita misy magnanginany karaha zegny hoe hazala maro nataonao limaly igny maro za tsy endriky mamaly raha jiaby igny mbala hely fo ataoko anao niany mbala hely aizy anao fa za zazamety na chetony milefa za koa mamaly anao tsara biky fa fomba maliako anao cette fois-ci tsy andeha ataoko amin'ny objectif-nao amaliako anao cette fois-ci ankiniko amin'ny razagna anaka tsara beky ataova baka voriky za fo tsy mahazo manomboko za fo tsy mahazo magnano aloha ataova voriky zazamety andao ataova voriky ameko autorisation anao andao ataova voriky agnano aody vehivavy ty ataova zao vehivavy ty ataova tsokoria zavatsika edy faigninanao edy asa mbala hitebotebo ela amy doniany pitrahanao ty zavatsika edy asa magnano boe zagnahary asa zagnahary ninao zaraiky asa zagnahary tsy mahay andevonany olombelogno jiaby amy donia ty asa izy fify aminao any fo asa tsy mba magnamia partinaka izy zegny izy
Miravoravo anareo nareo mpiravoravo. Ravoravo tsara beky. Ravoravo amitsinjaha. Ngapapa champagne ry zandriko métis sora. Ry sora ya métis miravoravo zandriko ho faty za ho kersy. La koa fa maty fo aza magnatony fatinaka zegny tia zanaty. Ravoravo. Nya ravoravo. Anao nitomagny tenao fatomagny karaha tsy tiako. Anao koa tsy tianao mety mivolagna anao. Fa za igny tsy hainao na nitomagny anao za igny na nitomagny raha na voazara ny haditsika. Tsy hainao aby. Anao naty extref. Ha? Tsisy jery mary. Ado tianao mary. Anao koa tia ado mary. Ado tianao. Karaha ataoko za malaza tia ady tsara jireko. Fa ninao mivolagna tsy tia ady fo magagaza. Ady tianao e. Zay boka osy. Za zay marary zay mila tahany. Fiaignako zay fa tsy avitro izy. Problème olo karaha io. Atsika miadika fiaignako andirano. Nefa za tsy nidriky fiaignanao nga e. C'est triste un côté mais bon. Ary za zegny marary. Marary e. Za osy. Misy voriky zegny ato izy. Izy ka olo miady za teo Géline samba ndraiky. Samba n'olo niady za boka voalohany Géline nandeha volagna boutiquenaka. Ya. Navy koa izy koa jôty nifagny amy Géline igny izy boutiquenaka koa. Nao koa lehilahy tsara beky mamorogna. Magnanaova ny andafy na magnanaova Madagasikara. Samby ataova. Nao koa lehilahy tsara beky. Koa mastainao tokisanao fa fatitra. Juska kontinaka diranao. Fotony anao tsy nameko vola kontinaka diranao. Ndray kontinao tsisy vola ho anao. Aza mety. Raha raiky arambariko anao. Kontinaka tsisy vola tsy magnino. Kontinaka tsisy vola. Fa kontinaka tsisy vola zamente. Mavita magnefa fondro ny tragno pitrahako. Azonao zegny tsy mahazo aide amy lakafo. Au contraire, za magnefa pension alimentaire any zanako araiky 15 ans za hitanao. Fotony izy nody amy babany. Izy mandalo fo fa izy nody amy babany. Magnefa pension alimentaire za hitanao io. Azonao, pension alimentaire mavita magnano 20 €, 50 €. Fa ninakana ataoko 500 € tous les mois. Zaza mety. Fotony masakana teraka izy fatitra. Tsy ndidiagna aby zany teraka izy fa nagnaboaka tsara bekiny. 41 semaines izy tagnatin'ny kibonaka. 41 semaines. Niboaka izy. Izy 41 semaines edy nagnifako pension alimentaire. Karaha zegny. Baka izy mahay tsara fa mamany tia izy. Amy zanako jiaby hitanao izy tsaiky araiky fo. Izy nifeko pension alimentaire. Za tokony magnefa 150 €, za nagnefa 500 € zaza mety. Vavanakany vola tamin'ny avoka miablanay. Fotony zay tsisy ady tsisy ino. Fa lakafo mitariky. Nandefa taratasy amy babany any comme quoi que za miasa amy touche be, za misy raha mila pension alimentaire. Fotony tseky fa mandeha lycée. Tsy mahazo bourse, tsy mahazo nino. Ny feko. Anao mavita zegny. Aboa koa preuve lagnanao. Aboatsika preuve. Angatako aminao preuve jiaby. Frère jiaby eto aboako atsika preuve. Aboako anao zany efa 500 € pension alimentaire. Aboako anao karaha manaka teo 4000 € mbala aboako anao izy 4000 € pourquoi izy zao 6000 aboako anao. Aboako anao za misy restaurant. Plaisir anaka zegny porapora fatiko atao jiaby ka occasion anaka zao tianao volagna za olo matimaty. Za tsy feno. Fa za tsy olo matimaty. Aboako anao koa karakory ni deux ampiasa chiro chata aro ampiasa ifeko aboako anao eto virement mandeha amindroany. Fotony je dois du respect amindro. Virement mandeha amindroany ndraiky raha baka amin'ny irsafy. Misy raha baka amin'ny irsafy. Fagnofanao piasa. Aboako anao eto. Extrême, tsy extrême fa izy complet aboako anao eto. Za matinjaly. Za koa tsy famatra za matinjaly. Tsy famatra. Matinjaly. Vitako fo magnaboaka izy anao eto.
Ankarazi. Miadiva zaho za miadiva za raha hafa. Tsy vola agnatin'ny compte. Misy olona tiftify saigny teto zegny nagnaboaka vola tagnatin'ny compte nany. Mbala tsy endriky tamin'ny livret A, compte courant izy 39 000 euros, mas izy ou 29 000 euros, par là ou 30 000 euros, tsy tadidiko. Naboakako teto. Carte bleue nakaty ao aza. Pialamboetry olo tamin'ny Facebook ty zay nialamboetry. Tu vola ny tomobile ma? Tomobile fa firy jour nazahoany tomobile tamizay. Firy jour. Tsy sa tavala ny tomobile. Olo ka le anao fa tsy hagnano raha Madagasikara ke. Agnino foanao. Tamizay za mbola tsy pigaka toa ke. Tamin'ny fotoagnany andro. Azonao. Je fou za zegny magnanognano. Parce que j'ai besoin. Am dépression fiaignana anaka. Za dépression io ndraiky. Dieu merci. Dépression nakati. Ni zakeko. Za tsy nandeha Madagasikara ny kekanao za kuni. Allo zazamente. Aptusa vola kun za. Tsy nagnano karazi. Anao nagnano zuke. Za io zazamente natanao appel vidéo. Yeah. J'ai tout enregistré, tout capturé. Ananga kuzi. J'ai tira ngambani akoanao fa no nangambani za. Ano nandeha nivolagna tinindra nagnanao no fentrosa. Ano nandeha volagna robatinao fiaignako mboany zanako amanjanako vadiko. Roako fiaignanao jiaby roa fiaignanaka. Sikono tsy magnory fiaignanaka anao zazamente asaiko razagnanao. Ambiako anao juste questionner moi 2 mois. Apprenez moi 2 mois. Tsy niroanao fiaignanaka fa zanagna boaka amizay après 1 mois 2 mois boaka restaurant naka amizay gengeng naka toko. Surtout restaurant naka a Saint-Denis eto. Anao sasaiko razagnanao. Azonao. Asasa razagna fadanareo baka atsimo io. Ty farany vidéo azao. Na mamalia zano tsisy épisode. Promesse ameko nareo live ty. Après 1 mois. Na 2 mois ndray 1 mois zay tsao ela. Arakaraka vory ataony any. Tsisy raha navoaza eto na navory zanako. Asasaiko mboany babanao ndraiky renao niterkanao. Tany favianao fatinareo jiaby injoniko eto. Fa pour le moment za tsy agnasaireo tsendriky. Mazava aminao pour le moment. Anao mbaka amizay anao koa tsy mitory zara mbaka Suisse any. Na anao midebarke eto. Mitory za eto anao. Anao baka agny anao mivanga bien anao mandeha la réunion te anao mandeha mitory za. Azonao. Asasaiko anao. Tsy jo za mnasasa anao. Za miamby vorikinao tsendriky. Babanao saiko. Renao saiko. Zanakanao saiko. Vadinao saiko. Anao saiko. Fatinao saiko. Fatin'olobenao saiko. Fatinareo jiaby. Rango nanisy fiarovagna atsika mbala saiko. Jo za mbala tsy magnasa. Jo za mbala misy chapeau, mbala mi respect. Tout. Na vadinao mbala za mi respect. Anao fa tsy respect vadiko. Na vadinao za mbala mi respect. Yeah. Fotanao moriky zabaka. Putinao fiainako. Hoanao. Adignanao fa anao tsy zagnany. Zaho tsy mavozo zegny. Tiako aby zegny avy aminaka ty. Matreka mitratranaka ty aezako fa anao misy puissance. Iza havako puissance nao ty. Puissance anagnanao ty ka tsy nagnavitro Madagasikara, tsy nagnavitro kere havatsika kere any. Tsy nagnavitro havatsika tany maro havatsika baka tsimay. Tsy nagnavitro havanay sasany koa aminay havaratra any misy olo mangataka aminay any. Tsy nagnavitro havatsika Taninarivo koa misy olo magnano 4 Nefa puissance nao ty andeha motiky za. Zegny asako babanao, asako reninao, vadinao, zanakanao. Fatin efa fatin tiako fa raha jiaby mombanao koa amin'ny andra zegny asaiko. Tsy jo enregistrez bien la vidéo. Enregistrez bien. Skina tsara bek subayanao. Za mampizaha. Anao koa tsy miala baka Suisse agny mandeha mitory za ty. Tseko edy. Tseko edy. Tegna fa tseko edy. Fotony za tsara itory anao. Matono nandeha nidriky fiaignako. Matono nipekitratra fa putinao fiaignako. Matono nandeha namorogno raha jiaby tianao naforporogno momba za. Za koa tsy namorogno. Za volagna anao pede za tsara namorogno vavanao tompony nivolagna.
vavanao tompony vola za tsy namoro azonao zay za tsy namorogna anao vola misy tragno maventy ary raha nambarako anao tragno maventy zay misy andafy any tsy vahiny za amin'ny tragno maventy zay ma tragno maventy abandonné misy piscine misy raha jiaby abandonné azonao fa izy koa misy aminao i raha zay aboakanao eto raha tasin'ny tragnonao misaotra aminao amin'ny agnaranao les jours izy aboakanao eto na hariva ty izy aboakanao eto na après une heure izy aboakanao na baka eo izy aboakanao eto amin'ny agnaranao fa tsy laiky forporo zaka mivolagna aminao amin'ny angovona ka za miasa tragno alaregny ao tsy tantiny makorely sasany tsy tia za alaregny ao ety aboakanao fa za nivangatany eto niasa tragno za amin'ny agnaranaka fa tsy amin'ny agnaran'ny monsieur madame mazava aminao ary baka eo mbala fitiavako tegna fotiako ry zanako tsy nagnanaovako izy amin'ny monsieur madame mazava aminao fotony monsieur hanavy marié bako divorcé za koa marié divorcé mazava aminao bako zahay nagnano mariazinay koa fa non tsy tiako ry zanany mitosina centimo en tant que vis-à-vis la loi vazati ambarko anao bakazy lela ataonao misy magnango anao amin'ny agnaranaka o tsisy agnaran'ny lehilahy amin'ny agnaranaka azova andova izy mbala tsy anao koa zanako mandova izy misaotra tsara bekiny na ny a Madagasikara zay na ny fandafy zay mandova izy za je koa naty bien sûr annonce légale mandeha misy raha karaha zay aia itandro fitany misy zanako araiky magnangy mijala a Madagasikara ka indro fo izy mahazo laparinany fo izy azonao tout déjà fait fa aboaza eto non c'est tout simplement aboaza eto hadrako halanao zany tomagny tsy hainao tomagninaka eo fo anao loso anao Aisha Yvonne fa mena be io e wana ten mena be Olivia Palace wana ten jiaby zay métis ndraiky ny pura wana mazava aminao mena be zay koa masigny tsara beky mena be tsisy kere agny mazava aminao zay tsisy 4 mi Antananarivo ambala taranaka mena be fa Antananarivo vitanao io koa masigny tsara beky mena be zay kaza tô fa za ty taranaka mena be tsy miaboko tavandrenao zagny izy koa izy baka vatra ntongo koa izy baka vatra fa izy baka vatra izy baka mena be tsy izy manitorogny vorivorikinany eto tsy izy nitorogny vorivorikinany eto za tavandrenao ino andeha vozy vorikinany sagnatreany vava tsy nisorony mamako menaka edy za zay izy niteraka za ko andeha vozo izy misy olo matimatiny jialy a Madagasikara koa ko tsy olo fatry mena be magnany sagnatria tsiro jiaby any miala tsigny ko mbala misy tany tegna matiny jialy a Madagasikara tsisy karaboka tsy magnambany satria la famille ko zay aminay andro ihany feno ambovombe ihany feno izona tsara fagnambaniako fa za mivolagna raha marigny anao Aisha mena be io e za finandray mandiso arivony aty taranaka ny efa day manankasigny ny aty taranaka ny mena be ny aty ary fitiavany mena be za zegny edy za tsy nisafidy ho taranaka andrô fa rô nisafidy ny tarany nataondrô taranaka za zafindrô azonao mena be reny avatra baba comme la ny zaza mainty arigny baba reny ny agny tsisy azahoany avaratra tsy honona andeha adigny za izy ala tsy avaratra ataova raha andro typique cyclone baka ho avy za mairikanao zaza mainty ala tsy avaratra apoapoahagny ivony tragnonay eto apoapoaha amin'ny tomobily koa ataova tsy haiko anao andeha karamaolo andeha mono zanako zay ndraiky tsy haiko anao koa tsy andeha karamaolo andeha tomboko meso zanako zay ndraiky tsy haiko fa koa mbala ody tany masigny mba fatavanao mangala raha tsy manjary ataon'olo olo alain'olo amin'ny tany masy zay na raha tsy manjary fo koa olo igny fa tsy za olo madio tsara tsy mpagnanognano raha tsy manjary amin'olo fa misy koa tao za mamaly fo zegny edy izy aza pitataorogno za tsy honono ataorako nde association naka fo agny magnampy amin'ny firazagna na fitiavako avako
que za torno mena be ha no fo vos mena be fatiza pa ndai is fo china vita ino a didina ali abamni tan masim wizu tumbaru tuntunun wizu shumbatu na rosul mali los nanda vulwa tumbanu lavata chisdikan ha fanjakana nulavata tumbana roan chisdikan nina yang mayeri alfa satin na ro mayeri zama puzan no mayerti ha alfa satin mbala changa sar ren no ndaki baba no za fatini avano jabi zambela miambing vorkino cheko no nga janu vorkino ko china janu no na le fano misil no aluan zama dem nga pud vorkem no asasayeko fukun buano fian kavengo jaba sasayeko na mi savano la renyo eto irarom tur les jours ananga sasa irarom tur atondro tur matevin tsara be kontra za tava nga tem sangue no netich mavuzano chimle fa adi na fikara raznga mbala tilfa sokono fiera za taran kamena bi fiera za tandrui sevu hitsi fiera njunka ling manta fiera kwa taran kanya vata zafin mena zafin futsi maer taram luona katu azno ha ha ngamban panu rachi tira noiza zameti china puis kwa nora rachi china puis karen fomba na malianosa Saimbalan commentaire femme non. À un moment donné, non, je laisse tomber parce que ça sert à rien. Fallait à non vulga vad kuzana ku rock fienga suraya métis na denangan cœur à tien fienga na kamezeng, c'est dégoûtant quoi. C'est dégoûtant. Fienga na kamezeng baramanzad. Ha? He ku chimepta mangor fienga na ka uizeng farach tienze put kwamna. Ah, zati komba meul ma venta politique marar fonoro usami sarna kamra juele. Narar ko famia jak za favula politique. Tu sia fu politique tu sia naro. Fa casa mangara rocho. Sakula vinti nganani skaul amni fomba na ton zangaris. Kelero ko. Mi adzai fadek fa Zap kamba misul ko ustimenta zamba mi jere na zafu maela pliparu la politikul boka menabe mapkurut nga tanarivu burzan fu burzan azunra fa ul boka menabe mapkurut nga tanar zamba tsnaita na chen fa president na tamratir kayu marul boka menabe ul manampaezna ul niana cha azna Hiroho mame politique wo surtout rive zuria tandui fenro maskutina ita ano midka bureau presque rof miala romze yomze no vumidka mdo hovabiu presque la mairie presque raha ya mi sedi fa mélangeur au diable rakarazi Hachka miada za pitirin politik zing. Adalangan na kahit chinrajuel wala chinaman. Ang bala kwengi. Zafa sasaya no ko tiyanga sasa. Ano ko sasahek kwa. Ndemi diela. Amale kwa no. Vali kwa no. Fajoti zazamenti faran video. Za rerka. Rerka za membiguru wa famia zako mamali. Comme isso na fama male me zama tanga tini sunanga na directa no aisha sasa yako mamali zikoza azno kambala tu inofu za jot shima mala no fama bing video no mork za fake me bing vork ti video baka fama bing vork no aviati c'est fait créer un beso me ambing un mois me kono délai me kono un mois ou 2 mois zama nga sasa baba no reni no fatin fien ka vengano vadino sankano ano nyanza mblati manga sasa val kom no man titan nanga no vano zazamiti zako chinati
za koa tsy folka tsisy raha nazo re zanako za mamaly anao fa pour le moment za mbola tsy mamaly anao amin'ny tokony amaliako anao ataoko karaha zegny amin'ny fagnanaovagna izy miambigny tsendriky hatra anao marary tahako za marary olo karaha anao mavita hita za marary anao marary aminazy marary vava marary maso te décision fa nalainao za zao ty fa losoko anao fa nipelipelika décision alainao igny boko tsy tananao zy losoko anao mipelipelika loso anao igny pelipelika refugier c'era refugier no sura mety sy avako tsy miavako tegna avako tiako izy fa izy volaniko ato ni bloqueako izy tsy nalagna toy izy amin'ny privé agny fôtony za komato izy amin'ny privé agny hankany zay reo miraha vavy za tsy mila mato izy amin'ny privé fa commentaire nataony amin'ny commentaire nataony zazamety igny vola agnôro zanako agnôro fiaignako jiaby potiny izy nagnano cœur le cœur igny fo natouché za c'est tout je préfère me bloquer izy amin'ny tagno avy koa izy débloquer na bloquer za tsy direko tsara direko zegny affaire ne fiavanagna zegny mazava mara nerovanay jiaby igny teto zay jiaby nizitanao hen tsara be karakory adalagna anaka ndraiky fisiako jery en soraitsa be ko karakory fiaignana anaka tagny zao fo izy tsy mahay loatra le hitahitany eto le rigniny eto zao izy tsy mahay taloha tagny eny karaha zegny anao sôty koa olo avako anao olo ary mivolagna voneko zankanao voneko za mampizanao potiko roako fiaignana anao mandeha magnano cœur amin'ny commentaire an'olo ça veut dire tianao raha igny zay ko ndikany cœur io c'est pour cela que za tsy mila miady amin'ny soraya zay fa ambarako eto baka fôtony zao izy nitapy tsy hitany za ambarako eto ny antony ny bloqueko izy baka amizay fa commentaire anany tsara injereko ta commentaire ataony agny tsara injereko fôtony zandrizandry fa le ay volana amotiky fiaignanao roako fiaignanao zankanao vadinao et tout pour commenter tu commentaire fa cœur nataony tsoko oui za tsy mamaly za miambigny izy après 1 mois 2 mois vavanaka vola zay ty farany vidéo za miambigny lay vola tsy za tsy kaiky izy lay vola zaza menty zaza joby za miambigny izy après 1 mois 2 mois zay fo baka deleny vorky kôl mahay zay kone deleny vorky baka zay fo kôl mahay za miambigny izy après 1 mois 2 mois za miambigny izy ko tsisy raha navoa za tsisy asa saiko babany asa saiko reniny asa saiko fatiny fianakaviagnany asa saiko tany faviany asa saiko vadiny asa saiko ikuna asa saiko tsisy andatsingna sasako izy tosiandreo baka zanako Madagasikara zay fo baka avian'olo tandramegna iro io agny tandroy karaha ty zankanao ololo aminakato nda voniany baka zanako karaha men'olo voniany ko misy raha mahazanako fa izy tsara agnano karaha ry sasa misy raha mahazanako ataoko pibety tsara misy pibety io baka ko izy fa za alohan'ny antandroy izy mamory antandroy na mamory olo vezo na mamory hino izy za mamory mifamona atsika mianakavy mifamona atsika zaza mety za mamory koa tegna mifamona atsika amin'ny andran'io io tsara vitany antandroy vezo fo amin'io io jusque arabe comorien jiaby avoriko mandeha mifamona atsika vola fo mavita raha mifamona atsika io tsara vorky niny eky tronko aminao io anao koa tosy zanako anisy raha navoa zanako magnangy fôtony zanako eto baka tokisa ankilany masoko faniagny zay tsy ankilany masoko tosebaka tsao hoe aody andeha ampiasainy zegny ke andeha tomboko meso na andeha irabirabe zanako ndao baka ataova nany anialigny na maray ataova baka mbo hitanao zavako za tsy mijotso tosy takolohany zanakanao
tusia zanako any baka fotona anapka andretry motro am zanako anao am fiainagna anakao anao roapaka motro ny zanako magnano foboka treto za manosika alohan'ny zanakanao alohan'ny za mandeha manosika la famille-nao alohan'ny zanakanao tsy tapako aloha pour le moment où elle a velogna anareo jiaby ya bala tsy méchant aza mivolagna kala méchant bala tsy méchant bala commence début fotsika zay ya za miambigny voriko ho anao zay anao ngôry zanako amotiky fiaignako amotiky vadiko maty zay jiaby bakô za koa mamory fiaignanao tsy piapiany fianakaviagnanao jiaby anao mafy vidéonao maly zay raha nitandrinesako tsara be je tout enregistré tsara koa ty bakô ty raha ambelako io tosako lohan'ny zanakanao tsy karamakolo za personne tsara namono tosako ampianariko anao tsara be Allahu akbar amin'ny atandrinaka tosako fireko anao eo tsika ntimôry ndraiky antandro eo tsika minandran'izy famirafira tsika izy koa anao mitosy zanako magnangy any fa anao koa tsy mitosy izy za tsy mitosy zanakanao fa anao ngôry fiaignana anaka eto za miambigny vorkinao koa tsy avoa za après 1 mois koa tsy avoa za après 1 mois tsy avoa za après 2 mois za magnasasa fatinao babanao reninao am réseaux sociaux eto lombolombono nataonao za karaza za natanao ataonao vidéo za vidéo ataonao tsy valiko anao asna mavia baka mandao mitory za eto koa tsy sandra za shamilefa matoanao niady matoanao na mali anao madigny ikoa lelano falinao foza ataonao fony mety fa mampamangy za tsy mamaly anao fita am vidéo ty tsy mamaly anao tsenky za miambigny 2 mois 1 mois tsy sanandalo tsy kersy mifambarandray baka kafa mifambarandray baka fa miza bonjour mes enfants, vous allez bien? Vous avez pas mal au ventre? Vous avez pas vomir? Je vais demander ça à mes enfants. Ah non maman, ça va, tout va bien. Ok. Il part à l'école. Rentre à la maison. Tout va bien. Ah, vous êtes là? Il n'y a rien de mal? Ça va? C'était bien passé à l'école? Il n'y a rien? Il n'y a personne que vous avez fait mal? Nanana? Hein? Aux amdro. Tout va bien. Ok. 1 mois. 1 mois, ça m'a une publication. 1 mois, salama salmina nrizanako. Nana Madagascar ze. Nani yetu ze. Yomzeza mangano mze. Mandin kamzeza. Andra karakora ndaya malia kono. Karakora ndaya sasakul beno. Andaya nganitiza kuvadino zankano. Ha? Yoza. Fotuni shizan nangan. Nandef chizaze zazamente. Nandef chamno zazenge. Nandef. Lumalek. Yok zanaet sarafa. T'as un problème. T'as un problème. Moi, j'ai un problème aussi, hein. Oui, mais toi, t'as un problème. T'as un problème, là. Plus ninakala. Ah. Fanta fou va damanzan katika. Ah, tchèque vous la vade, non. Tchèque vous la zankano vade ko sanako. Nara na tonol malzenge. Tchèque mangala dalanga ke zanka vade ndeto. Tout ça kulon zankano, za tout ça kulon zanako. Tumbo mwes zanako. Vunua zanako kara maulo. Zep kama racha na rosa sasasan mga nuizi anaro baka achimu ha atova baka tova mzana kwa tika samba chimbaka ko vandesra na voisana kwa fat dingin fonaka za chamanda man levdi za fam juchu yu ko futan miszan kano na ngati lava bato kufu foto matonga no vano izamzana tiano izatoka mzan kano karasi. C'est tout, c'est ça à condition. Tu veux pas que je parle ton enfant ne parle pas mes enfants mal. Tu veux pas que je traite ton enfant mal. Ne traite jamais mal mes enfants. Karazengzu. Ya. Kun zafu no bumbeno. Sankano fadiro. Fune kono jemena kap zambano munono fana rodia be yetkoza mangambara no zako chimatno
Zamagna sasa babanao, reninao, vadinao, zanakanao asasaiko. Fa koa ndraiky nisy raha navoa zanako agny, navoa tomboko mesy zanako agny, navoa raha marary tsy dingy foko zanako agny. Zanakanao koa tsy maintsy mahazo edy zay. Koa baka fa tomboko mesy edy baka na zanako agny angatagna tsinaky ninao koa voa. Zegny baka mahatsika mitovy samby zankamena be atsika. Samy mahery loha baka atsika. Samy mahery loha atsika. Zegny edy tsara nataoko nagnano zo. Matoa za eto iska Jésus disera maloto. Fa raha tianao atao baka. Raha tianao atao baka tantaraza zamenty. Dovonao zana. Fotony zanako eto fa sura tsy ho azonao. Araka Madagasikara edy mety raha azonao. Mety avy koa lovona. Zany mety ampitrano zanany zo. Mety ao koa mety misy mera copine-nany na camaradinany mety mivola eko tany misy zanany zo. Ya mady karaha vitany gasy raha tsy jery. Ndao anao mety roboroboandreo baka anao. Mety anao roboroboandreo. Mando. Ataova raha marary zanako agny. Je te donne autorisation, fais ce que tu veux faire, t'as envie de faire. Va tuer ma fille. Tu verras que est-ce que je vais me taire? Est-ce que je fais pas pareil avec ton fils ou avec ton enfant? Est-ce que je vais me faire ma bouche? Est-ce que je vais rester chez moi tranquille? Vas-y, touche ma fille là-bas. Va tuer ma fille, tu verras. Comme tu as dit avec ton lèvre là, vas-y. Nashetwa ni mlefa. Nashetwa ni mlefa. Zengis. Zengis zazamente. Manumbukunyani. Miambi. Avec ton méchanceté. Kaya tumbano si province. Kaya. Miambi. Miambi. Marandreng, bonjour mes enfants, tout va bien? Marandreng m'a fait message à Mzana Kouvia. Bonjour ma fille, tout va bien? Oui, tous les jours je fais ça. Je fais ça tous les jours. Miambia, faram zem miambing razam miambing raid kam tendrun masuna kambala tiam kazam miambing ro. Miambing za. Nora sambor chara beke. Ratia notora tokwam no chara beke tumbuno mes zanak tumbuk mes zan kano. Tapanol wan zanak tapak luan zan kano. Zera tono fana patapka tika fana patapka. Ambara no chana patapka no bukaza. Fana patapka mal. Karazi. Fa méchante que. Fa méchanceté toi tu que. Hein? Fa méchanceté. Comment fa méchanceté? Quand fa méchanceté dangara ne? Karazinga lezo e. Comment méchanceté fa méchanceté dangara. Ara na rumza kaptira mande feito. Atok tsara fitra noir et blanc. Aboko no ratsinga na kakara iko ratsa mluana kato. Amluana kato rats. Fa isti, ravlon kam na vosti tsendes kumandri. Tchandes commandes sti, ambela comme écran et tout. Tchandes commandes, je tout dégagé. C'est jusqu'à ce point contraire. Après moi ni sanandalam zana, sanandalam naka, yo zami pudi. Voilà. Ça changana adinambua. Adinambua iskare, oh, c'est bon là. Naru na tokte tout ça. Achet zambati mangasano. Mbala mga petka program na kamno. Karena tono nga petka program faza ano zaza. Sam na program karatetik. Asno se? Ambar kono ko program na ka. Sana vozana, tumbo no mes zana, tumbo mes zana kano. Couper la tête zana, je coupe la tête zana kano. E ni rubat non le fano at dif bata. Zach me man defa dif bata fa. Anot me tank fen razna na ka. Fazako chisra diabo zendeki. 1 mois, 2 mois. Asasa e kona ro jamia na kazi. Jusqu'à mbwan fat na rumba la saseko. Karazi. Sambora mvavana kaza. Sasa mende, vavana kaza samboraza. Mabush samboraza. Karazi. Rach fangano barno za chime. Rach fangano barno chak manganis. He, konganis. Zafa vula zati adano e. Zati ti adano nangara rochano. Zana itanon tungai. Angata. Anon eti nangatka. In bana ventain.
tomagny za satria za vehivavy malemy fo avy amin'ny adinay iny fo tsy hita marina izy karaha ty izy zany tomagny fa za tsy nitomagny fatinao sagnatriany vava mbola nataoko sagnatriany vava zay anao iny koa naty mary ko anao naty anao iny za tsy mety nandeha nitomagna amin'ny réseaux sociaux tankoaigny ta fo zany tomagny fa zako nitomagna amin'ny réseaux sociaux hamiaditsika iny olo jiaby daky nivola nagnano tomagny mpamosavy be io ndray za tsy nagnano zay fa ataon'olo mpamosavy za tsy andeha angala atsotsoko aretigny fa tanfonaka zany iaro anao tanfonaka zagnary mahitava za nangataka tsara ninao tanfonaka za tsy tafipetraka ohatsy hoe tsy tafipetraka tia regny raha tsy manjary taminao c'est pas ça du tout raha nataonao za baka atao adalanao voneko vadinao voneko zanakanao managna trosan'ny banky anao botikinao ny voren'olo za mitanao za anao drako zegny edy izy fa bon ambelako anareo na ataoko ratsy tsara be karaha tsy agnako na bakako tsara beky ny fitra noir et blanc oza izy hitanao antonko marikitsy tsara beky nanao hitanao sorana karaha tsy hitanao io hitanao sorako ratsy io marikitry za kalipetaka amin'ny caméra za hitanao io ty fira tsara beky ny sary alfa salavidavitra andeha amorehanao za zay hitanao io hitanao fa tsy hitanao